Hey guys, welcome back to my channel. Dan hari ini aku akan mengadakan cat introduce. Ini kayaknya cat introduce yang kedua. Kita akan meet 3 kitty. 1 yang adult dan 2 yang kitten. Aku ada di backyard. Aku ada di halaman rumahku. Kan? Aku kitten-kittenku ada di sini. Mari kita. Oke, by the way, maaf ya guys. Ada suara tadi. By the way, maaf ya guys kalau aku itu nggak pakai jilbab, jadi aku nggak bisa nunjukin mukaku. I wonder where is the kitty. Itu dia. Ini adalah namanya Ginger, Theo, dan Ellie. Itu ibunya. Ellie, you're in the camera. No, Kitty, come here. Kitty. She's adorable as ever. Look at ini semuanya perempuan nih guys. Ini Ellie. Anak-anaknya itu punya aku kipus. Dan inilah tanamanku. Tanamanku. Oke, jangan lihat. Kita cuci. Kitty Ellie. Look at Ellie. She's adorable. And Ginger and Tail. Mereka adalah sister. Look at. Mereka itu kembar ya guys. Maaf ya guys, itu ada kayak box. Dan di belakangnya box itu bukan belakang, nggak urus box. Kiri semuanya. Tuh, kalau yang ekornya panjang namanya Theo. Dan ini kalian lihat itu nggak ada ekornya yang kayak panjang, namanya Ginger. Itu Theo. Wait, dimana Theo? Oh, okay. Sorry guys. Salah. Ini namanya Tail ya guys. Dan mana Ginger? Itu Ginger, Ellie. Oh, itu dia Ellie jalan. Udah naik. Oh, tidak kelihatan lagi guys. Bisa lihat itu ada Ellie naik ke atas. Oh, dia sudah di atas. Dan kita akan fokus ke Ginger. Dan maaf guys, aku bersihin. Maaf guys. Oke, kita akan kembali ke tempat. Mimi. Saya lihat itu ada. Itu Ginger. Dan Tail ada di bawah. Nggak apa-apa. Oke, maaf. Okay guys, maybe that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to thumbs up, subscribe my channel, and comment. What shall I do in the next video? Thank you for watching guys.